Ni sa bula vinaka tale mai na sarasara tiko mai qo na Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel, kei na Viti FM TikTok. Io. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai na nomuni retio ka vakayagataka tiko na frequency qo na Viti FM 92.2 FM. Sa kidavaki kemuni tiko yani na yawa ni veidredrevaki na Dredre Ga Mo Cegu. Ena veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula nomuni itokani qo Mike Radua. Au Mika Qalobula. Qo Demesi Kakaya. Keitou vakabula tu yani ena yasana 14 kei Viti, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena suka tu na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Right. Loma ni lori, taxi, na minibus, osooso tu na vakasama. Ena noda suka tu ki vale, eso era lako cudruvi vale cakacaka. Io. Osooso tu na cava beka mo na cakava. Dredre mada. Mai. Put your smile on your face, Mike. Me rawa ni na taucoko kina na iqeqe vale. Vinaka, ni bula vinaka na sema tiko mai na yakavi vinaka nikua. Right. Dou sema sara tiko mai na Gado, mai Nadi. Vakanuinui vinaka tiko yani kina matavuvale na Samaca family. Right. O Di, o Buna, Mare, Mare Salo. Dou bula vinaka, Mare Salo. O Epeli ka vakabibi ga vei Uncle Sera Samaca. Io. Dou kalougata tiko, vinaka vakalevu na sema sara tiko mai na Gado. Right. Mai Nadi, ena yakavi nikua. Na vakabula tu yani vei dua na turaga mataqali qo, o Ratu Meli. Turaga ni Soa mai na Korotobu mai Ra. Vata kei na luvena gone yalewa, o Adi Buli. Vinaka vakalevu sara na veitokani voli mai na yakavi nikua, dou vakaraitaka na turaga qo sa dau totoka dina ni da vamuria tu na, o cei mada a bulia na porokaramu qo na Dredre Ga Mo Cegu. Io, sa dau ka, au tukuna vei koya. Io. E bulia sara ga mai na vakasama. Right. Vakavinavinaka levu vei kemudou na vuvale dou se buli mai qori na itikotiko ga qo ena koro turaga. Io. Ni veiqaravi qo e Suva. Right. Vakanuinui vinaka na veisemati. Bula vinaka mai Vaturekuka mai Labasa. Bula. Dom A kei na Dom B. Io. Rau na gone ni Tailevu na iliuliu ni vakasaqa o Bill Konakona. Right. Kei Bill Cosby. Kei Usamate. Right, bula vinaka. Vaka kina vei iratou na ilawalawa ni Savasava, kei na sigasigani o Fili Kapa, Right. Jone Biu ka vakabibi vua na gone yalewa ni Bure o Jemesa Matamusuka, gone ni Tacilevu. Ena vakabula tiko yani vei Peli Kotobalavu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai qori mai Voce Road, mai Nadawa. Qo February? February. E cava? Sa ko dau sega ni sucu ga ni Lipia? E, Lipia. Na vakabula tiko yani vei weka, vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Ena kena digitaki toka mai na wasa ni gauna qo mai Tokani ena yakavi vinaka. E rawa ni Uluibau. Io. Qo ena ba ni Elefaniti mai Victoria mai Australia. Baleta cava Elefaniti kina? Io, o koya dau gunu vaqo turaga tau, e dau gunu vaka na Elefaniti. Io, hosepipe. Io. Dau balavu tu na nona dre, na nona. Qori me rau sota vata kei taciqu. O. Qori, ko qori vaqo na, o taciqu, o koya ni gunuva na qori kubutu tale tu. Io, ko qori ni kubutu. Kubutu tu, sa qai vireki tu, sa qai. Kubutu mai, me qai samu tiko na ucu ni Elefaniti. Samu tiko na ucu ni Elefaniti me tawa na. E, bula vinaka vei iratou na sema tu mai qo na vuvale mai vei Melita. Right. Ka vaka kina Matana Kilagi kei Nairai ena Gado mai Nadi. Dou bula vinaka. Qo ga o CK Boti tu. Io. 54 Bedok Street, e Samabula, Suva. Right. Vakaraitaka mai o koya ke dau tu e dua na gauna dau vakauqeti kina vei Tua. Io. Kevaka e via lai pauda, io, o ratou na nasi tu ya, Jason Deto. Bedos Place mai Samabula, dua na gauna keitou na qai yaco yani, sa vakabula tu yani vua na marama na watiqu, Adi Saloti Tinai Mokosoi, turaga, marama ni Cogea Wainunu mai Bua, ka saini mata sara tu e Bai Damudamu, Tavuki mai Kadavu. Right. Nona siga ni sucu sa oti, sa yabaki 32, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Qo ena Koroi Street mai Cunningham, stage 1, ka keitou sega ni dau calata vakadua na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Viliame, yadra vinaka na wekaqu Viliame Masicola. Io. Qai nanumi keitou tu ga mai ena police headquarters. Vakanuinui vinaka ena yakavi vinaka. Tukuna tiko o Koromoto me dua tale na nodatou sota na macawa qo na kai Tailevu. Oi, tou sota tale vei? Tou sota tale Davuilevu. Donu, donu vinaka. Sori, ti taci mai. Sini, so, ni dou sa cavuta, ni dou sa Tailevu, meu qai lako ni vakacava o yau. Ia, vaka, e sini mana tiko ni tou sota. Ni keitou tiko ni dou sa via veicuqu, dou veicuqu vata. Keitou viro, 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 keitou sa tiko na kai Tailevu, keitou vinakata so na kai vanua levu, so na kai. Sega ni cavuta o koya ni tou sota na kai Tailevu. Kena ibalebale sa o kemudou ga na Tailevu dou sa. Rogoca, se bera tiko ni oti na nona vosa. Sota na kai Tailevu, sa sureti tale tu ga kina na veiyanuyanu. Ia, alright, sa donu, sa siga cava? Siga Vakaraubuka. Okay, donu. A? I vei? I Davuilevu. Vakacava na toca ni ba mai kina? Baleta ena mai tarogi kina vei iko eso na taro me vaka me qo. O cei e dodonu me vakarorogo, taciqu? Ia, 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 ia. O yalewa dodonu me vakarorogo vei tagane? Right. Se o tagane dodonu me vakarorogo vei yalewa? Io. Ia me tou na veitalanoataka na siga Vakaraubuka. Taro vinaka, e? Io. Me sa saumi yani qo se na qai lai tarogi ka? Na qai lai tarogi ka. Alright. Iko mo qai on tiko mai vara. O cei dodonu me vakarorogo? Ro. E dodonu me vakarorogo na yalewa. E ulu ni vuvale na tagane. Ai. Dodonu tale ga dodonu me vakarorogo o yalewa vei tagane. Io. Baleta ni o tagane o koya na iliuliu ni vuvale. Iliuliu ni matavuvale. Ke bale o na vata kei ratou na gone, ratou submit tiko vei ta ena veigauna kece. Submit tiko na report. Ta me kaukauwa, me vakatulewa matau, right, ena veigauna taucoko, ka nanumi ira na nona lewe ni vuvale. Right. Oi. Io. Vave kevaka sa force mo na. Ke vosa mo na me na liaci ko na, na cava na nona itavi. Turaga kei na marama qai namaka ena segment ka tarava, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale mai na yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika11 ni siga ni vula o Feperueri. Ena Dredre Ga Mo Cegu, vakavinavinakataki tiko vakalevu na veitokoni vinaka tiko nei Punjas, celebrating 90 years. Feperueri ga qo, March. Sa na mai cava tale kina na sponsor nei Punjas. Tou vakanuinui tu na nomuni veitokoni mai vakalevulevu na Dredre Ga Mo Cegu, ena tosoya tale o Punjas na nona sponsorship. Ena kena tokoni tiko vakailavo na program qo na Dredre Ga Mo Cegu. Macawa qo na Drua. Siga Vakarauwai, Siga Vakarauwai, Siga Vakarauwai, Siga Vakarauwai. Siga Vakarauwai. Sa dola tale tiko ga na qito levu ni Super Rugby, ena Siga Vakaraubuka, rau tekivuna sara beka ga na timi ni Crusaders vata kei na timi ni Hurricanes. Na nodatou timi levu ni Drua, ena qai qito tiko kei na timi ni Brumbies, ena Siga Vakarauwai. Ni vo e 25 na miniti me 4. Ena yakavi ni Siga Vakarauwai, na rara levu na HFC Bank Stadium e Suva. Timi ni Drua se bera vakadua ni vakadruka na timi ni Brumbies, e donu e sega? Donu tu. O Brumbies tale ga sa qai matai ni nona mai qito i noda vanua. Me matai tale ga ni gauna me vakayacori kina, me tekivutaki na Super Rugby. Me mai vakayacori kina na home game. Ia, na sega ni, na timi ni Drua o koya na sega ni vinakata me druka. Qo na imatai sara ga ni nona qito ena Super Rugby na 2025 qo. Tacimu qori na qai kina. Se na vinakata tale ga o Brumbies, me na kakua ni mai voroka na yaloka na timi ni Drua, baleta ni o Brumbies se bera vakadua ni vakadruka, o cei qori o Drua, se bera vakadua ni vakadruka na Brumbies. Io. I sevu ni gauna me na commentary kina na dua na staff ni Viti FM na sarava na yaloyalo yavala na Super Rugby. Tacimu qori sa jiki. Sa vaqo mo Miko ma da on tiko out sa na veisoqo ni Super Rugby, o chairman ni veisoqo ni Super Rugby na qito. Na qito ni soqo, da mai sota kina. Sa qai lako yani o Mikaele me sa lai veivuke sab. Dua na gone a gole dua na vanua o Ucumama. Io. Sa qai gole yani qori o Mikaele. Sa on tiko mo Mikaele vei gauna kece. Yabaki sa oti ka? Yabaki sa oti. Io. Sa qai vaqo mo ka vei au dua na siga ya. Io. Vakaraubuka. Oi, Dems. Io. Kerekere. Lai oni mataka au vakauta veimate. Au qo Mikaele. Io. Yalo vinaka. Qai kila o keda na vanua era biu tu kina na lako mai valagi. Io. Na lako mai valagi, sega ni dua na vanua ni vakalasalasa, me vaka tu na oti valagi so, me dua na vakavereverea. Sa lako moka, tu na moka, au vaqo Mikaele. Io. Kakua ni cakava dua na ka me vakavura noqu resign mai na kabani. Na cava o rerevaka? Au sega ni vinakata, baleta au dau vaqitora ga na vosa valagi, na me ka ni ka, au mada ni vosa vei ira na vavalagi. E fun tu ga. Io. Au sega ni kila na, ko na mataqali vosa valagi veirokovi veidokai vaya. Princess the Queen. Ha? Kedaru sa na kecekece vaki. Io. Turaga kei na marama, ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki. Ladies and gentlemen, we welcome you today. Au a Viti. Mai. Sa qai. O vinakata mo vavalagi. Okay, mai. E, vaviti ko vavalagi. All right. Right, on. Turaga kei na marama, ni sa kidavaki tiko ena rara levu qo na HFC Bank Stadium e Suva, ena imatai ni qito Brumbies vata kei na timi ni Fijian Drua. Ladies and gentlemen, we welcome you for the game of the Brumbies and Chiefs of the Super Rugby Pacific at the HFC Bank Stadium. People around here with the roti parcel. E, ko na sota kei Hurricanes i Suva. Au sa na gona, o ratou na sa qiri mai na koro, me ratou na mai rogorogo vei neirau gone yalewa. Au sa mani kerekere sara vei, iko sa na sosomi tiko au. Me na lai MC rara. Au sa na dua noqu vulagi na gole tiko. Sa sega ni qori, sa na tukuna vei Atu. Ni ko sa na sosomi tiko. Iko na kaya, Mikaele, kua ni cakava meu resign ga nikua. Ni sa tukuna vei au, sa vaka au tukuna vei koya, iko mo on. Ke sega, io, qarauna. Ke na rogoca ni ko e rara. Au na gauna au curu mai kina ke taci, io, na ladeva na stage levu vaqori, au sega tale ni qai vakasuka. Soli ga mai na mic, noqu toro ga sa on sara. Right. Io, tu qori Michael, Michael. Io, Dems. Au sa vaqo, au na siga, au vaqo mix, kerekere boy. Io. Yalo vinaka. Keitou qai mai cakava vata, noqu itavi na yaqona tiko qo. And to all our visitors all the way from Australia here supporting the Brumbies, thank you very much for visiting our beautiful Fiji. Io, io, io. Vinaka vakalevu vei turaga, a cava mo vakaviti vavalagi? Vavalagi vakaviti. Qori na mera takataka. Ia, nuitaki ni na marautaki tu na noda soqo, da vakabauta qo dua na qito vinaka, da solia, eratou dau vakaraitaki eratou vinaka na cauravou. Dina sara. Ena nodratou dau mai qito ena noda vanua, qo e dua na bolebole vei keda. Right. Ena noda veitokoni. Ni da tokoni iratou. Io. Ratou dau duatani. Kena ibalebale, support means a lot in rugby. Donu vakavinaka. Na veiqito kece vata vakamuri ratou tiko na veiyabaki sa oti, sega ni? A via kati na English ya, e? Na, ia, kati, kati sara. Na qito. Support means a lot in rugby. E. Sega, na yabaki sa oti, e levu na qito, e laurai sara ga kina na kaukaua ni noda veitokoni. Io. Laki taucoko kina na veika eratou cakava na cauravou. A vaqo mo mix. Kua ni leqa na ka qori sa volai tu, vaqo, qo e volai se cava e vuka ga. O taciqu qo e volai se sega. E veitaratara vei ga na mawi matau, mawi matau. Qai sega sara, qai o sega ni gole. Au gole, au gole lai veitaba, au sega ni lako lai MC. Au vaqo Mikaele, na ka turaga kei na marama. Na noqu meal money vei iko. Sa kena isevu ni sotasota ni Super Rugby me mai caka e Viti. Sa na kena isevu o taciqu qo. O ni na rogoca na vosa, na rogoca na vosa vavalagi, se bera vakadua ni sa raica na dictionary. Ena kaburaki vei kemuni ena siga Vakarauwai qo. Tevu Vola Tabu, ratou na lako mai tai. Turaga kei na marama, na Dredre Ga Mo Cegu, vinaka vakalevu na veitokoni, vinaka vakalevu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai qo na Dredre Ga Mo Cegu ena Viti FM, 92.2 FM, 92.6 FM, 92 FM, ni bula vinaka na wekada mai na loma ni yasana o Serua. Ni digitaka tiko na biau livaliva se na frequency, Viti FM 92.4 FM. Ni bula vinaka tale ga na sarasara tiko mai. Ena toboki kemuni tiko na kaukauwa vaka internet. Io. O ni sema tiko mai na Viti FM Facebook Live, Viti FM TikTok, Viti FM YouTube channel. Tukuna mada vei ira mera share-taka na video. Share-taka na video, kevaka iko sarava ena siga nikua, rogoca, share-taka tale ga mai na vanua iko vakarorogo tu mai kina qori na retio. Share-taka vei iratou na nomudou neighbour. Ke so ratou qori era sotava tu na dredre. E lomaocaoca voli, tukuna vei koya, kakua ni lomaocaoca, na Dredre Ga Mo Cegu on tu qo. O ratou se baci on tu na vui. Bula vinaka Aminiasi Driu, na gone ni Nabubu, Namuka mai Macuata. Dau saka vakadua ni dau calata na Dredre Ga Mo Cegu ena veiyakavi kece sara. Dau sarasara tu ga yani qo e Haymarket mai Sydney. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei nomu tutua Mike Radua kei Tau Mika, dau kalougata tiko na dau veiqaravi ena Dredre Ga Mo Cegu. Au na vakabula tale tu ga yani vei tavalequ Amasio Tekuleka. Sema sara tiko mai Tatura, mai Shepparton, mai Melbourne, Victoria, vinaka vakalevu na sema tiko mai na yakavi nikua. Sa taroga tiko ga mo qo mai taroga nomudrau feedback, e vakacava na kena sere drau rogoca? Io. Wow. Tukuna vua, tukuna vua, vinaka vakalevu sara, e totoka sara vakaoti na kemuni sere, turaga tau, e na vakavure vakasama vei keda na cauravou, vei ira na sasaga cake tu mai qo. Baleta ni na sasaga, e? Mai na dua na bula ki na dua tale na bula, toso cake tu ga, vakanuinui vinaka. Vinaka vakalevu sara na sasaga. Ra na mai, keimami mai vuli kina, keimami qo, keimami na tovolea yani, keimami na toso yani kina vuravura rabailevu. Eda sa sega wale ni o koya, o ira tale na kena vo era sa liu yani. Io, na vakacava na ikarua ni kena sere na Vakabuli? Na ikarua ni kena sere o Amasio Tekuleka, na qai buli, na cava na kena yaca ni sere? Vuniwai, na gauna daru sota kina. Mai sota ko, mai sota ko, Tekuleka tale o koya. Sa vinaka vakalevu sara, o koya na nodaru cava ya? No koya me nodaru tavale. O, bula vinaka tale, sa sema donu tu na ka. O, sema donu sara tu na ka. Sema donu tu na dra, ni veiwekani ga. O cei me vakarorogo, tagane se yalewa? O cei, io, ko na taro au taroga tiko vei iko na matai ni segment. O cei dodonu me vakarorogo? E, au na noqu, o yalewa dodonu me vakarorogo vei tagane, se o tagane dodonu me vakarorogo vei yalewa? Io. E, au noqu nanuma me vakarorogo yalewa vei tagane. O koya e vukevuke yaga, e liuliu ni matavuvale o tagane, o koya e vakatulewataka na ka kece. Ke so na vanua e luluqa, e gadreva kina o tagane na veivuke, qai dodo mai kina o yalewa. Oi. Baleta na noqu taro qo, taciqu, dua na itukutuku tiko qo. Au qai curu mai ke, cava drau sa veinadreva tu qo, baci dua na plan, drau plan taka. Sega, sega ni plan taki na ka qo. E dua na ka e yaco. Io. E dua ga dau a gunu yaqona vata tiko, a tukutuku mai vei au. Mai? E tukutuku ni a dua beka na text sa qai mai. Io. Sa qai tauri ga vaqo na talevoni na text, sa qai tauri ga vaqo, o iko qai wilika ga vaqo. Io. Sa, isa, dou iko na uraga. Io. Sa vakaobobo tiko, sa tatau meu sa gole. Na vakarorogo ni Mike. Na, sega, koya e tukuna koya, dodonu na tagane, dodonu me, na iliuliu ni vuvale, dodonu me, o yalewa, dodonu me vakarorogo. Na vuvale na veirogorogoci. Kena iduidui na nomu dui muana. E? Baleta kemudrau drau vakaiotaka vata mo drau mai vakawati. E? Kevaka o sa nanuma tiko mai yalo kaukaua tiko iko mo qai dre tu na muana, vakacava ke vakataki iko vaya o koya? Sega. Iko mo vaya ni vaka tu na rauta vosota. Au tiko vata so na matasere. Io. E veisemati vata kei na noqu cakacaka kei na matasere. Io. Na macawa qo na qai lako yani. Sa, vosa mai, vosa mai, au vakarorogo tiko. Na macawa qo na qai lako yani. Io. Kua ni, sa tukuni ni sa vakaraitaki ga vaqo vei iko na talevoni. Sa same time sara sa vaqo. Io, au a biubiu mai vale, Samuela qori, o Sanbel. O Sanbel. E tukuni ni o vosa, nomu cavuta nomu itatau. Io. Vaka o dua na rere e tarai iko. Sega, tabu na rere. Baleta ke na veitalanoa mai vale. Na veitalanoa mai vale. Io. Ni a tauvimate tiko tinadratou na gone. Io. E au a qai mani vakaiotaka ga, baleta au sa vakaiotaka oti tu vei iratou na matasere niu na yaco yani. Oti au tukuna vei iratou, 11 na kaloko, au sa na lesu tale mai vale. Mo na mai raici kemudou. Oti au mani lesu mai kina. Me dina ga na veidinadinati koya caka mai vale. Na veidinadinati, mai, me dina. O cei dodonu me vakarorogo? Io, au raica vei kemuni, io, ena gauna ni nomu taro sa na vakalesoni vei kemuni, o cei dodonu me vakarorogo? Vakarorogo yalewa. Right, io. Au sa dau tukuna oti vei neitou na. Au sa dau tukuna oti vei neitou na, na gauna sa butu kina neitou, sa butu kina neitou, sa lai gunu yaqona. Io. Don't disturb me. Ia. Sa tiko qo i vale, sa i qo ratou na gone, kakana ka totoka, sa don't disturb me. Ni yali na nomu talevoni. Ia. Na gauna yali kina na nomu talevoni. Na gauna au sa lako kina qo, I want to enjoy myself. Right, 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 right. Ia, ia. Kemuni tamata levu? Au sega, au sega, au noqu bula, au lewe au, au. A, raica tiko. Au na lako tu rawa ni gone yaqona 11. Au na qai lesu ga i vale. Au na lesu ga mai, na gauna au lesu. Au na noqu bula au all weather. Au me tautauvata. Me tautauvata. Au raica na noqu yasana, na yasana nodratou na veitinani, na yasana nodratou na gone. Kece me set kece qai toso. Ke dua na leqa au lesu tale mai. Io, kece qo na laurai me na set. Io. Au na noqu sa lako tu ya. Rawa ni qai yaco mai na 3 ka na macawa oti. Va. Tolu, va. Ko nona kele tu mai Omkar. Io, qai cava na nomu taro, cava na nomu taro? Cava na nomu taro? Sega, na noqu taro ya, sega ni tukuna tiko o tua, na, eda qai raica na kaukaua tu vei ira na yalewa, e? Io, io. O ira, raica mada ga na yali nomu talevoni, io, na yali nomu talevoni, eda qai raica na kaukaua tu va tu. Io, io, lako, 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 lako. Bula na tavale Samu, vinaka vakalevu sara na ividio totoka levu na lai marautaka sara. Io. Na. E cava, se bera tiko na vakamacala? Io, sega. Na kaukaua gona ni yalewa, e? Io. Ni yali na talevoni e lesu mai. E tukuni ni, e tukuna mai ko qiritaka mai tukuna ko, sa qai tauri ga na talevoni, na text sa tu vua na nona talevoni. Io. E vakaraitaki ga ni vaqo vei iko. Io. Same time sara au sa obo iko, sa tatau, sa vaka e na domomu vaka o rere. Io, e, na cici tu, vaka e rogo na cagi, ni cici. Cava qo ra kana ivi? Cava qo ra kana ivi? Na qito ca tale ga e cakava tu o Mameti, o Simacala na yacana dina. Io. Au Miau, kevaka o cakava tu o vaka tu mai Morikoso. Mai Morikoso. Na qito ca cakava ya o Miau. Na bilo ni, na mug. E. E sa lako tu ga, lako tu ga, au vaqo isa, lako tu ga. Ni cava? Ni vakaraitaka ni vua na talevoni, sa vaqo mo sa tu. Ni vakaraitaka vei au na talevoni, baleta au kila na veitalanoa, e, na rau veitalanoa, mo 11 mo lesu. E. Mo lai rai. Sa oti 11 ya? Sega, 11 donu sara ga. Oi. 11 donu. Baleta ya na noqu dina, e? Right, right, na noqu dina, na noqu veidinadina. Sa vaqo mo, sa dou, iko na uraga. E cava qori, au ni mae. Au here, here. Au sa au. Sa au, sa au. Io. Sa qai tutu mai, sa qai 11 na kaloko. Io. Sa tukuni ni na nona tucake mada ga o koya me sa lako i tuba, e sega tale ni tuba vakamalua. E cici sara tu. E cava qori, via lua? Sa vakarerevaka o koya dua na ka, na itukutuku sa kau mai ya. Sega, tabu. Na vakanuinui vinaka vei keda kece na sema toka mai, vakanuinui vinaka tale toka vei iratou na vuvale eratou sema toka mai qo mai Yakete mai Ba. Io. Vei Tex, kei na vuvale vei Saki. Right. Sema toka kina vei Botitu. Kei ratou na kena squad. Qo ratou na veisuri tu mai na ka ni grog vei ratou na nasi. Tukuna o koya, o Diva, baleta ratou vinakata tale toka me ratou lai raici kedatou e matanavotu. Ratou sa dau sarava, ratou makataka sara toka na episode e kacivaki kina na yacadratou. Right. Dou bula vinaka na marama nasi. Io. Dou sema tiko mai qori mai Beddos. Beddos Road mai Samabula. Vakanuinui vinaka tiko yani. O cei na cei turaga? O Botitu. Vakanuinui vinaka tiko yani vei turaga mataqali Botitu. Io. Vakanuinui vinaka ni daumaka tiko na qaravi ni itavi. Io. Mai Beddos ena yakavi vinaka nikua. Na Dredre Ga Mo Cegu na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka nei Punjas, celebrating 90 years. Right. Vakabula tu mada, nanumi tiko kina vei keirau na vakaveiwatini, keirau tiko sara yani qo i Dunedin. Me rau ni mai vuli Otago University. Right. Mai caka nona PhD. Dou bula. Vakanuinui vinaka tiko yani, vinaka vakalevu sara na vuli. Vakanuinui vinaka tale tiko ga na veitinani ga qo i Katariki, o Adi ga kei Juju, vakarau tiko na vuli. Io. Keirau dau veikau tiko na vakaveitinani koronivuli. Keitou sega ni dau guilecava vakadua me keitou dau sema ena Dredre Ga Mo Cegu. Neitou ta o tamai, tamai Lasarusa. Tamai Adi Vilitati Ligairi, sega ni guilecava tale ga kina na yakavi vinaka nikua vei Nalevu Leba kei Talevu Sailosi, vakarorogo sara tiko mai na veimataka kece sara, keitou gone kei keirau na gone, o Luke kei Neori, tinai Adi ga qo, e nanumi kemudou tiko yani mai Katariki ena yakavi nikua. O kemuni, ke sa tiko na veitalanoa vaya, 11 mo lesu mai. Yaca yani na text. Ni sa qiriti beka tiko na nomu talevoni, sega ni tara. Yaca yani na text vei ni friend, na kemudou gone qo na vaka tiko. Mo sa gole mai. O na gole mai? Sega. Au na gauna sa tu kina vaqo na marau, na oqo ga na marau, sa vatu qo i cake. Io. Ma koya, o cei, au na tukuna lesu ga vei neitou na. Io. Kua ni leqa, au na qai yaco ga yani vale. Io. Au na sega ni moce ke se au qai tale dua na vanua. Io. Au na lesu tale yani vale. Right. Wawa tiko. Ia, ma drau duidui kina, drau na duidui ga kina o koya, bole toka o koya. Au vakavulici iko taciqu mo kakua ni gone dau rerere. Ni kila tu ni gone dau rerere, kua ni dau veitosoyaki, tu vakadua i vale. Io, au qai mai raica na ka dina na gone yali kina nomu talevoni, na gone sa vaqarai tu kina nomu talevoni, sa qai vaqo. Ai, na vakamacea. Sega, au tukuna ga vei koya, au tukuna ga vei koya, baleta au a sega ni lako i kea. Ia, ka dina. E lai tu vakacava i noqu talevoni, niu a sega ni lako kina. Vaga mai qo e dua na turaga, isa, au qai gone lailai mai, sa dau qoroya tu na dau tu, matau ni tu vavosa tu vei tua. Ia. Totoka e matau e dua na dau kacikacivaki naba dua. Ia, ena siga ya, au rogoca sara ga nona tata. Sa laveti cake o koya. E, taciqu, kua ni o dau rerere. Ia, right. E? Na ka ga daru duidui kina qo. O yau na veidinadinati dua na ka bibi vei au. Ai, me cava, e sega na veidinadinati. Ni o koya gone yalo kaukauwa. Na veidinadinati tu ka vei mai, sa veicavacava mai kina na bula ni vawati. Iko mo tu qai ga qiri lesu tale, tukuna vaqo vei koya. Raici iko tukuna na itukutuku, sa tu qori tu bo raica. Sa curu tu ko tukuna na itukutuku. Ko na wekamu ga na kemu. Ni sa a cava na message. Ko na raica ko na visa. Io. Dou sa iko na uraga. Io, io. O sa, io. Io, baleta ni a itukutuku, baleta ni a tauvimate tiko neitou nana, au qai mani kerekere vei koya, baleta au sa vaiotaka tu vei ratou yani na gade yani, lai vica ga na bilo, io, lesu tale mai, 11 na kaloko sa lesu tale mai. Io. Koya na noqu lesu mai. Sa cava tiko 11 na kaloko. E cava qori na time. Recess time. E 11 na kaloko, tu i tubu. Vakabula tu vei tavale Samuela Turaga Tani kei na vuvale, vinaka vakalevu sara sema voli mai qori mai. E sa voro bibi so qo, e? E? O. A rovi so, a galu masa, masa. Io. Bogi ko. Keirau veitavali ni kena gone qo. Keirau veitavali na vuku o koya e qase vei au o Father Akuila Tabalo. E vakawati na veitausaqa ni Cakaudrove. Na rau mata ni veiganeni tiko vata kei Samu. Ia. Keirau mai veitavali tiko kina. Sa dina. Ke bale o Samu, o Samu na koya na nomu kaya, liu muri tei. E donu sara tu ga na gaunisala muria mai nona prank call taki iko, baleta ni kedatou sa mai veitavali. Tavale. Vakanuinui vinaka tale na ka vinaka nikua. Vakadewa e tukuna o koya, na gauna sa vakaraitaki kina vei iko na message, sa vaka o rere. A tabu qori vei au tu, sega ni rawa na. Na curu i tuba kei cava, rogo na cagi. E rogo sara na cagi, nomu sa tu cagi, mo sa. Io, na kana dal kei na uto. Vakabula tale na loma ni masini ni Epani. A vica. Au na vakabula tiko yani vei tamada levu vei Volade, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Alright. Ena yakavi vinaka nikua kena passenger tu sara, dou gole tiko ni Epani na last trip. Right. Ni basi taya vulavula sa vakanuinui vinaka tu yani. Ena vuku ni veivakaleleci ena yakavi nikua. Taro mo tavale Epani, e cava e rere o koya? Nanoa. Nanoa. Sega, au sega ni tukuna mo na lako, au tarogi iko ga, o koya tiko mai. Kakua ni dau taro vaya, baleta ni rogoca tu, baleta keimami me na, ni veitalanoa vaya, ni dua e taro mai, kena ibalebale ko sa vakarau lako mai. Kakua ni dau vakasucuma mo dua na ka e tiko vei iko, mo vakasucuma mo vua tale e dua. Na rere tiko vei iko, sa vaka o vakasucuma tiko vei iko. Na, sega ni tukuna mai o Pale, o tavale Lepani ya, o nomu tutu e cava e lamutaki au? Sega, se cava e nona nanuma? Au tarogi koya ga, e tiko i Suva, e tiko i vale. Io, tiko i vale, tukuna o koya, qori sa vakarau lako mai. Dau vaqori na taro ni tagane. Io, qai sa sega ni lako mai. Sa sega ni lako mai, tukuna o koya, se macala ko. Au na gunu yaqona. Sa kerekere o neitou na, mo qai dau gunu yaqona ga ni se vakarorogo. Rere. Sega. Au sa tukuna vei koya, au sa tukuna vei koya. Au sa tukuna set, au rokova na nomu kerekere. Sa raica ya. Koya ga na veidinadina tu, au sa qata tiko ya. Sega. Dra vata. Au sa kerea vei kemudou na veitacini qo. Sa rua na jeli na veitacini, rere, rere, rere. Vinaka tu qori vei kedaru. Kua ni drau rere vaka na ilo. Sega, koya kerekere. Io. Kerekere mo koya, kerekere o koya ni se tiko ga i vale. Kerekere tale o koya vei au. Io. Koya i tamai Joni. Io. Au sa raica qo iko sa vola gunu yaqona ga e siga. Io. Vavei mo qai gunu yaqona. Sa sega ni cakava tu nomu job. Vavei mo qai gunu yaqona ga na siga Vakaraubuka. Vakaraubuka kei na siga Vakarauwai. Io, io, io. Io. Sa vakalusilava tale ga na gunu yaqona cakava tiko. Io. Okay, au raica na yasana ni vakalusilava. Alright. Io. Io qo. Io. Sa out mai vale. Io. Sa mai tu vanua ni gunu yaqona. Io. Sa qai ni vo na message. Io. Sa rere. Io. E noqu rogoca na noqu rogoca na ruarua ni koya. Drau rere ruarua. Drau rere vakaruarua na tini vale. Drau de. Sa. Au sega ni rere. Kila, o yau kila ka ni au na qiri vaya. Io. Na mataqali qiri vaya, na mataqali message vaya, au qiri. Tiko vadua, moce tiko ni kere, au na qai yaco ga yani. Vaka ya. Au sega ni rere vaka kemudrau. Na Dredre Ga Mo Cegu sa. Vinaka vakalevu sara Punjas. Celebrating 90 years. Kena ibalebale, tamata levu, iko dua na gone vakarerevaki. E dua ga na veitalanoa. Au sa ni gunu yaqona qo, kakua tale ni qiri tiko yani. Ni sa qiri yani vaya, off na talevoni, tu tiko au ni yaco yani vale. Vuka na waqavuka, flight mode. Ni mole.